Leabhar le Tim Hopsgood. Air a leughadh le Miss MacTaggart. Wow! thuirt a' chailleach-oidhche. Gheibh sibh na dathan àlainn sin anns an leabhar seo, seall troimhe agus feuch am faigh thu lorg orra gu lèir. Tha iomadh diofar dath san leabhar seo. Air an oidhche, nuair a tha sinne sgìth 's a' dol dhan leabaidh, bidh na cailleachan-oidhche a' dùsgadh. Sin an saoghal acasan, nan dùisg tron oidhche. Chì iad san dorchadas le na sùilean mòra cruinn aca. Ach a' chailleach bheag seo, bha a sròin a' cur oirre. An àite fuireach na dùisg fad na h-oidhche mar bu chòir, nach ann a rinn i cadal mòr, 's cha do dhùisg i gus an robh an latha a' briseadh. Wow! arsa Cailleach Bheag na h-Oidhche. Cha mhòr gun creideadh i a sùilean. Bha an t-adhar blàth agus iongantach agus pinc. Wow! arsa a' Chailleach Bheag, 's i a' faicinn a' ghrian buidhe a' deàlradh tro cheò na maidne. Wow! ars ise, a' coimhead sgòthan geal mar chanach a' seòladh ann an adhar soilleir gorm. Wow! arsa tè bheag na h-oidhche, nuair a chunnaic i gun robh duilleagan na craoibh aice uaine. Wow! thuirt i, a' faicinn nan dealan-dè cho snog 's cho dearg a' sgèith seachad. Chunnaic i iad a' laighe air na dìtheanan orains a dh'fhosgail bòidheach ann an solas na grèine. Shuas anns an adhar bha na sgòthan air a dhol glas agus thòisich an t-uisge, ach bha a' ghrian fhathast a' deàlradh. Wow! arsa Cailleach Bheag na h-Oidhche, a' faicinn bò-phrois a' lìonadh an adhair le dathan. Shuidh i gu toilichte anns a' chraoibh, a' coimhead ris a' ghrian a' dol shìos agus a' ghealach ag èirigh. Agus smaoinich i, tha an latha loma-làn dhathan brèagha. Ach wow, ars ise, tha an oidhche brèagha cuideachd, a' ghealach 's na rionnagan, chan eil air an t-saoghal cho bòidheach. Cho bòidheach 's gun dìrich iad na dhùisg fad na h-oidhche gan coimhead mar a h-uile cailleach-oidhche eile, dìreach mar bu chòir. An deireadh.